Asiang-asiang. Corona tu, Bapak Ibu, kalau ambo magiah contoh, samo jo buruang ababil manembak tantara Rajo Abrahah. Nyo di ciek buruang tu, Bapak Ibu, ado tigo batu, di muncuangnyo, di paruihnyo ciek, di kakinyo ciek duo. Bararti tigo batu diangkuik dek buruang ababil. Batu nan tigo ko pakai namo. Nyo buruang ababil tu lah antu urang ado tu lah. Cuma nyo tabang dijatuahan, sia nan tatulih di batu tu, dicari di batu tu. Agak tu lo corona tu. Sia nan ka dapek dek siko, ndak do doh, hanyo lalu siko tu nyo. Ndak lo dicari lo Ungku Muhammad Arif ka preman, ndak do tu doh. Iyo. Oh, awak distancing, awak lockdown, awak di rumah aja. Tu cek awak, ado namo awak di corona tu, dicari je jo nyo jo. Ndak tantu nan bagindo. Kama deh ka bakuang. Lai di bumi Allah ko juo. Jadi ambo, Bapak Ibu, mangko ambo ndak ado cameh bana doh. Sabab kalau ado tatulih di ambo, ado tatulih namo awak di virus tu di janjian Allah, nyo sah dicari awaknyo. Kecek urang Minang apo? Kecek urang kampuang awak. Kalau ndak barakuak, ndak ka batabang. Kalau ndak bagarih, indak ka bapahek. Ndak ado garih ko, ndak ka kanai pahek, laki kemek. Tanyo lo urang tukang ndak. Kalau ado rakuak deh, ndak ka batabang tu dah. Ndak ado barih awak ka kanai ko, ndak ka kanai. Yakin. Wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baiak, kadar buruak datang dari la ilaha. Lai picayo awak? Lai picayo awak? Jan takuik jo Bapak Ibu. Puaso ka tibo hari Jamaik 1, Bapak Ibu. Jamaik timbua bulan, 1 awak puaso. Urang puaso Kamih ko, ko tie lah. Urang puaso Jamaik ko, die lah dulu rancak lah tu. Nyo dapek 30, awak dapek 29, pahalo samo, Bapak Ibu. Dah cayo, cubolah, insyaallah. Lah, masalah puaso kito tinggalkan. Kito naiak ka langik lai, Bapak Ibu. Nabi lah barasiah. Lah dikatuik dado Nabi dengan kalimah, lah ditumpal pungguang dengan khataman nabuwah, la ilaha illallah wahdahu la syarika, Allah wahdah, la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Dijapuik burak ka sarugo. Japuik burak lai, Bu. Capek lah kito, Bapak Ibu. Ari lah malampaui batas. Awak janji lekek 10.30, kiro lah jam 11. Yo lamo nah ngaji ko, pueh lu kan, siko bulan puaso, ndak maundang awak lai dah. Jan ungku tu jo lai, pueh limam lah, pueh awak patangan deh, kecek kan. Ah, lah deh, Bapak Ibu. Nah, kito lihat. Tibo burak di adonan Nabi. Irkab ya Muhammad, naiak Muhammad. Naiak ka ateh burak. Naiak Nabi ka ateh burak. Ais diam. Shui, wi, wi, wuta. Iyo, bana we burak tabang. Balo gati bunyi tu, shui, agak jin dan jun model. Tap, tibo Nabi di Taibah. "Inzil ya Muhammad, fasalli rakataini." Turun siko Muhammad, sumbayang duo rakaat. Suruh Nabi sinan. Salli sunata rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sumbayang Nabi duo rakaat. Sudah sumbayang, kato Jibril, "Aina? Aina sallaita ya Muhammad? Tahukah engkau di mano engkau sumbayang ko Muhammad?" "La adri." Ndak tahu ambo, Jibril. "Sallaita bi Taibah." Engkau sumbayang ko Muhammad, namo di Taibah, Muhammad. Di siko engkau nanti Muhammad akan dikuburkan orang. Tampaik Nabi sumbayang tibo waktu Mi'raj tu, di sinan bana Nabi ka bakubua nanti kini ko ndeh. Sia lah pai ka Makkah, pai umrah, ha, ko mihrab Nabi, model ko. Ko mihrab, mihrab Nabi, ko mimbar Nabi, ha, ko Taman Raudah. Di dindiang tu, Bapak Ibu, dindiang salah kida, kalau madok ka mihrab, dindiang salah kida, ha, tu, tu dalam pakubuan Nabi. Namonyo Taman Raudah, antaro pakubuan Nabi dengan mimbar Nabi, itu namonyo Raudah. Doa yang mustajab. Ndak murah masuak ingin deh. Kalau urang padusi, wakatu singijauknyo deh, pagi. Kalau kami laki-laki, buliah malam sampai pagi buliah. Sabanta-sabanta aja, sudah kayak diusia tentara lai kalua, Bapak Ibu. Ukhruj, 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 keluar, keluar. Ndak tantu nan tuangku, deh, kalua. Ado ungku lah, ado ungku lah, kalua. Ndak tantu nan mamat. Kalau siko mah, talok kan nyuruah kalua. Ungku padi, ungku mah. Ndak, ndak, kalua, kalua, kalua. Ndak tantu nan tuangku Bandaro Sati, dah, dah. Kalua je, kalua, kalua, nah, ka Jawa. Ulang lo masuak liak. Tu karajo tu ka Makkah. Lah, sumbayang Nabi duo rakaat sinan. Di siko engkau akan bakubua nanti, ya Muhammad. Dan kamari engkau akan pindah dari Makkah ka Madinah, ya Muhammad. Oke, lompek nan kaduo tibo di Madian. Kenapo Nabi baranti di Taibah? Karano Nabi maingekan kapado saudaro kito, di ma juo iduik, ka ma juo ka bajalan, tolong kana bana, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo aki. Badosanak ambo sakali, ka mati wak sadolah katigo. Kalau ambo caliak-caliak, ko maoh ndeh, ha, jan mangikek ambo. Kalau iko bantuak urang Bukik Kabon, ndak ka lamo gai umua ko ndeh. Ndeh lah 60-an ndeh. Ha, atur ne kalah mati ne ko. Astagfirullah. Ha? Amaun. Ha? Mati, mati apo? Iyo, ebek jo lo mati le dah. Kalau lah di ateh 50, nyo lah 65, tu lah balabiah. Nabi umua 63, nyo ndeh lah 65. Lah bonus tu, Bapak Ibu, yo. Mati dipahaluih bahaso siko, Bapak Ibu, mati tu bahaso awak e pulkam. Pulang kampuang awak ndak di Gasan ko doh ndeh. Kampuang awak ndak di Sumatera Barat ko doh ndeh. Kampuang awak ndak di mano ko, di Kabun ko doh ndeh. Kampuang awak sabana e wabil akhirati hum yun, dan dengan hari akhirat kito sangaik yakin. Kampuang awak sarugo kampuang awak. Ndak salamo siko doh ndeh. Kalau pulang dari Jakarta, urang pandeh po dibawa pulang. Lai pernah urang pulang Jakarta, anak urang pulang pak dua. Ah, dibawa oleh-oleh pulang. Dodol. Kalau pulang dari Medan, ah, dibawa e. Salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, ah, dibawa e. Naneh. Kalau pulang di Padang, ah, dibawa e. Mingkuang. Kalau pulang dunia ka akhirat, awak bawa. Lamang apo? Urang manjawab je. Lamang tu manuju hari tu mangal. Mantap. Amal yang soleh. Silahkan, tafadhal. Bilo jo kito berpulang ka rahmatullah, silahkan. Tapi pastikan, Bapak Ibu yang ambo hormati, kito mambawa amal saleh. Wala tamutunna illa wa antum, jangan mati dulu sebelum anda nyata beragama Islam. Lun jaleh Islam ko, jangan mati. Lah salasai Islam lahir dan batin tu ko, silahkan mati. Ndak jelas, jangan mati. Lah jaleh, silahkan innalillah wa inna ilaihi. Lompek kaduo tibo Nabi di Madian, lompek katigo tibo di Bukik Tursinina, lompek nan kaapek tibo di Baitul Lahmi, lompek nan kalimo tibo di Masjidil Aqsa. Lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi, antaro Baitul Lahmi dan Masjidil Aqsa. Baitul Lahmi sampai ka Masjidil Aqsa, dicaliakan dek Nabi, dek Tuhan ka Nabi, 17 alam tamsil. Baso awak siko 17 pamandangan. Pelem secara langsung, Pak Ibu. Siaran langsung model ko kan banyak siaran langsung kini ko, ha. Siaran langsung lo 17 siaran asli lo dari Allah sutradara Tuhan. Partamo nampak jihin pirik, baso siko e antu suluah. Pernah lo ka kabun ko caliak antu suluah? Ndak, ambo tunjuakan, kalau ingin nak mancaliak suluah, ambo tunjuakan caro e. Awak pingin lah cubo antu suluah, angku ambo tunjuakan caro e. Suluah nan turun suluah. Ah, suluah nan turun deh. Ndeh bako aniang nyo, apo ndeh bangiang nyo, bo? Bangih je caliak awak tadi. Lai tantu dek awak suluah. Ah, ambiak suluah tu agiahan ka antu. Ah, tu antu suluah namonyo. Di ma cari antu yo, carilah ko di ma, di ma, ma lo tahu, kek ambo lo batanyo, ndak tahu ambo tu lah. Ah, carilah ko di ma, ko ndak ado yo, ndak usah kana dek awak dah. Basir ya Muhammad, jangan engkau berhenti Muhammad, kalau berhenti engkau ya Muhammad, sagalo umaik engkau dapek dek setan nanti di dunia ya Muhammad. Basir, bajalan taruih. Oke, lah bajalan Nabi, dah tu nampak Nabi urang malakak kapalo, sudah tu nampak Nabi tabaun haruman Siti Masitah, sudah tu nampak urang manyabik padi, sudah tu nampak urang manguntiang lidah, sudah tu nampak urang manyurumeh muko, sudah tu nampak urang mamakan dagiang busuak, sudah tu nampak urang malakak kapalo, sudah tu nampak urang mamakai sariak kain, sudah tu nampak urang. Lah bagas, lah, itulah banyak bana lah. Sudah tu nampak oleh Nabi urang baranang di Sungai Darah. Sungai Darah. Darah sungai. Batang aia tu darah jo nanah. Nyo baranang sinan tu. Satiok tacogok kapalo e, tibo batu tembok ciek di kapalo e. Tak, tabanam dek tu. Cogok lo baliak. Tibo lo batu tembok, tak, masuak lo baliak. Astagfirullah ya Jibril. Ini siapa ya Jibril? Masak kapalo e. Tiok tacogok baranang di Sungai Darah, dilantak dek batu gadang, masuak lo ka dalam baliak. A urang e ko Jibril, mako di Sungai Darah ko e baranang. Ko umaik engkau ko Muhammad. Astagfirullah. A umaik engkau, uko umaik engkau nan mamakan riba dari dunia. Kalau disalang e pitih urang deh nan diarok e labiah e. Anak e. Kalau dipagang e kambia urang nan diarok e, kau mamanjek kambia kali 3 bulan. Kambia dipagang sameh sabatang, lakik ditabuih urang, 5 ameh lo untuang e. Kambia urang kene ambo ni, cek. Kambia ni ko 3.000, cek. Di Piaman 5.000 sakuku, cek, deh. Kalau di Jakarta 5.000 deh, cek, deh, pai lengkin. Bara lo, yo, ongkoh ka Jakarta tu ndak tahu lo ambo tu doh. Yo, cubo murah. Ah, nan diagiah labo, eh. Jadi, jangan barang sabanyak tu, yo, nyo. Riba, iyo riba. Awak lah tu lu, anak dulu, ya udah. Sudah ko jan dibuai, kata tu leh. Kambia ampek batang, pagang tigo ameh. Tapi tiok babuah kambia urang tu awak jo maambiak. Awak pagang lu, kalau kalua buah di rumah. Buah nan kalua tu di ma tagak tu, ko tagak di tanah urang tu deh. Kalua buah hasil tanah urang tadi. Ndak pagang ka batang kambia tu buah baa ko ambiak tiok bulan. Ah, bilo ka bayia utang deh tu. Iyo, dek, iyo, amuah samo amuah tu samo tu nyo. Ah, ko bazina, ko haram ah. Iyo, nyo kan amuah lah bazina aja, wak. Amuah samo amuah mah. Tabian deh. Ya, pokoknyo hukumnyo tidak boleh lah. Nah, lah sudah, ya udah. Tutuik sudah ko lai. Ko lah ndak ado babaco ungku, ungku takuik baco, di den baco siko kini ko. Asiang-asiang je kajo. Baco lah bayangan jo. Co lah, iko nan dengan akal pikiran kito nan biaso-biaso je ko jo. Co pikia nah. Kambia tagadai ampek ameh ka awak, nyo manggadai ka awak ko dek bansaik e ko dek kayo e? Dek bansaik e. Ah, lah tagadai kambia, ah, sagalo hasil kambia diambiak dek awak. Batambah kayo e ko tambah bansaik urang ko? Hasil kambia dapek dek e doh. Ah, dak tu caro deh. Sudah ko ndeh ko mangan kambia tigo meh. Tigo meh tu kini ko pitih e 6 juta, ko 2 juta. Ah, sakali manjek kambia bara tu, kambia bagai 800. 800 dapek ameh sameh dek e misalan e. Ah, tingga duo meh utang ko nyo dek piak, dek manjek. Ah, yo dek, itu nan halal model itu ni. Kalau nan haram, sambuah urang buek. Ba, contoh nongko, nyo manggaleh kambia, pakai pitih e sajuta lo. Beko kambia tu nongko bilo babali e. Kambia lo kalua dah, lun babuah dah. Ndak buliah lo tongko banyak, salang lah pitih manggaleh kambia tu kan sajuta, 20 juta, salang lah. Tapi harago bilo kambia lah gareh tu. Dan waktu nyalang pitih, tugi-ugi eh. Ko jariang lun kalua, buah tu babungo, baru lah dibali tu. Bara jariang dek kampek batang ko, jariang babungo, baru yo andai lah awak bali. Oh, borong je 2 juta. Kiro ndak do lakek bungo cak lah ado, ba. Cak awak mamurah ajo bali. Tanyo lah kungku, kungku baduo ko, tanyo kungku ah. Ba jo. Iyo. Asiang je karajo eh. Tu dulu ah sorang contoh eh tu. Suak jaga eh cek tu. Yo tu. Jan mamain, ba. Jadi mambali jariang tu ko, kalau alun babuah, lai lu buliah bali. Pi lah nampak buah eh, balilah bara ambo bali sakaruang. Silahkan. Ko babungo. Eh, bali 2 juta. Kiro dapek 25 karuang. Mancik lebeh urang punyo sawah, contoh. 25 karuang kali 500 je bara tu, 17 juta kiro memang. Dah katu kacau urang punyo ladang. 17 karuang dapek jariang eh. Ah, pikir eh, gampo lagi. Pitih lah tagiah dapek 2 juta, sajuta. Eh, gampo goi. Ah, baka, dak do buah cak lah. Ah. Andeh sato lo ndeh, Pak. Ah, jadi jan mamain awak, Bapak Ibu. Jadi ko babayo nanti ko. Kecewa awak bauntuang tunggu yo, bauntuang ko yo lasuah nyo. Bauntuang ko yo lasuah sangaik. Salangan lah urang tu pitih. Pi jan dibuek bara dibayie. Pi kok dilabiahan, alhamdulillah. Sanai ari ka bulan puaso, ja Da. Salang pitih Uda ka 20 juta, ba. Jadi ka puaso ko manuka modal ka stok barang puaso ka rayo. Disalang 20 juta. Piang bayie 22 nanti ko, atau 21. Kalau model tu hukumnyo riba. Badoso. Makan dagiang dak baranang di Sungai Darah nanti di akhirat, Bapak Ibu. Tapi disalang 20 juta, nanti rayo lai baruntuang galeh. Ditransfer 25 juta ka awak. Eh, baa ko balabiah ko, ko Yuang? Tapi tiajo kan 20 salahnyo mah. Itu pambali baju rayo dek adiak-adiak, dek kamanakan anak-anak ambo jo. Lah, ah, tu halal tu deh. Ndak baa tu dah. Ko indak, dan salang 20 hari talok dang bayie 22. Awak asal disalang ade baru 22, 23 bayie awak mah kecek. Ah, ko ikan rayo ko, cek. Ah, ndak boleh, Bapak Ibu. Dia haram. Di urang nan mamakan riba, mak rentenir. Ah, ko babayo, Bapak Ibu, ko kan tibo di bungo bank ko mah. Tu tongko dia pitih tu di bank, pitih ambo di bank, tapi ambo ndak ado ambo bungo, Bapak Ibu. Ndak ado ambo cetong bungo di pitih sekian lah tu. Babungo ndak babungo ndak tantu di den. Tapi baa tongko ndak haram tongko ndak, ambo tujuan ambo tak di bank tu ndak bungo eh lah. Tujuan ambo matak di bank tu banyak pado tatak dalam saku, eh, pitih 2 juta, tatak di bank sajuta, tingga sajuta. Lah. Ado ndeh ko. Iko lah cukuik pitih 1 juta batuka ka deposit. Sakali 3 bulan bauntuang 300. La ilaha illallah. Mangacak baliak ka lauak duo kanjang jojoan kami, Pak. Banyak pitih dapek. Pado makan riba tu. Ini kan banyak urang nan manuka ka deposito. Deposit, deposit. Ko Tuangku, deposit tu nyo berkala. Sakali 3 bulan, untuang 300. Kalau ado pitih sajuta, Bapak Ibu, kalau bara satu ko bara untuang, perhitungan jo bank. Ha, nyo untuang taruihnyo lai tu. Alah, alah, makan riba taruih. Ndak lamak gai pitih riba tu dah, Bu. Tibo Tuhan sasakali dibuek kanker ganal, operasi 200 juta kanai. Tuhan ko murah ai nyo jo. Jo jan galak ka galak jo ampek den. Baa dunsanak ambo lua dalam lah takantuak awak sadonyo tu. Lanjut. Yo lanjut nah. Lah, hati-hati jan sampai tamakan riba. Setelah itu, Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo nan di lua jo dalam yang ambo hormati. Nabi mancaliak urang malakak kapalo. Ko bahayo, Bapak Ibu. Kapalo e nyo surang lakak pacah. Tak, balah baserak bana e. Rap, hancur pacah balah kapalo e. Siapa ni Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Ko umaik engkau Muhammad. Astagfirullahalazim. Umaik ambo ko Jibril? Iya. Tu baa ko kapalo e ko dilakak e ko? Apo bana karajo e ko Jibril? Iko umaik engkau Muhammad. Umat aku ini, iya. Kalau boleh tahu ya Jibril, baa mangko kapalo e ko dilakak e ko Jibril? Apo bana karajo dek dunia mangko kapalo e ko dilakak dek manusia ko? Iko ya Muhammad, umaik engkau Muhammad nan kaniang e ko. Kaniang e ko ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki e. Baa sagalo urang Kabun, Bukik Kabun, urang Malintang atau urang Gasan lah umumnyo ko banyak mah. Baa dek urang siko lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Urang nan indak pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki malakak kapalo di akhirat nanti. Ko ndak pernah ka sakali lah tu. Pacahlah kapalo ndeh nanti di akhirat. Tak, balah, rak, pacah. Siapa ini Jibril? Inilah umat engkau. Kapalo e lai. Dalam kapalo itu lai utak e. Tapi ndak pernah dipagunoan untuak subhana rabbiyal a'la wa biham. Umaik engkau ko ndak pernah sujud. Ndai pernah sujud. Kalau ndak samo tinggi kaniang jo kaki, ndak sujud namo tu ndai. Dulu kan sujud aku je. Sujud dado di Allah Akbar. Ndak sah. Sujud tu malakok satu, dua, tiga, empat, limo, anam, tujuah. Lakok katujuah-tujuah ka bumi Allah. Kecuali urang anu, urang anu ndak baiduang. Do urang balah iduang. Ndak ado baiduang doh, mangok kami. Ah, tu baa kecek malakok tu gigi nan ka talakok tu nyo tu. Ha, tapi kalau awak baiduang ko ndai model awak nan gancak-gancak ko, Allahu Akbar, lakok kaniang, lakok iduang. Ndak paralu lo itam lo kaniang ko nek doh. Ko bahoso hanjo nek eh. Kok lai itam baa, kok itam baa tu ndak lo baa tu doh. Tapi jan mangilo paja tu itam kaniang ko ati e lah. Manga itam kaniang nyo muko-muko dah itam lah, ha, dek awak dah. Nan indak buliah awak usil, nan indak buliah awak mancacek, ah, tu urang itam kaniang, kanai cacek dah. Dah, ah, tu dah. Ko tando sujuik mah lah ijau kaniang, eh. Ambo iyo, kalau nampak urang bajangguik, nampak urang kaniang itam, sawah sentiang, ndak ado salah, eh, salah tu lah. Jangguik sunnah Nabi, sawah jingkrang memang pakai Nabi model itu dulu. Tungku baa ko ndak jingkrang, Tungku? Ambo mah ko ndak ambo angkek kain ambo, kato kain ambo banyak. Kumuah ko 10 labiah rumah ganti lai, Bapak Ibu. Nabi Muhammad baa ko tinggi kain ko sawah, ciek batumbok lo 40 tumbok e dah. Nyo bajalan kaki, awak baoto bajalan. Mano jingkrang e dah? Balabiah 4 meter bisa jadi tuka isuak lai. Asiang-asiang nyo nan dibuek. Nabi makan sapiriang basamo. Iyo, makan sapiriang basamo tu sunnah. Mukasuik ndak sapiriang basamo doh, samo-samo makan. Tu nan sunnah. Tunggu antah Ungku Rindo nan tibo lai. Ah, tu. Ndak samo malunyah cako itiak tu mukasuik Nabi lah. Samo makan basamo ko ditunggu lo. Tunggu Tuangku tibo lo. Tunggu Bagindo tibo lo. Oh, si anu Uncu tibo lai, sasamo makan. Ah, tu nan sunnah. Samo makan. Ndak samo mancotok di pinggan ciek lah. Nabi baa ko ciek pinggan ko, sabab makan roti. Ambo lah mancaliak di Madinah, Bapak Ibu. Ambo lah caliak di Makkah. Di Madinah tu manggak gadang pinggan e. Di ateh karateh kadang-kadang, Bapak Ibu. Kue bulek agak limpiang, limpiang tu masuk ko. Ah, model limpiang tu ndeh, ha. Ah, makan sabalik barampek. Ayo tu, sabab nyo limpiang. Awak pakai gulai cobadak, disuok tu bacilunu tangan deh. Titih kain. Nyo sunnah Nabi ko ndak amuah manuruik pangana awak doh, samo makan. Alah, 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 alah. Tu kalau sorang juo tu ndak dimakan sudah tu lai. Nah, tu batitikai tu. Jadi, haram tu, ndak haram buliah, silahkan makan basamo, silahkan. Bajangguik, silahkan. Oh, bakaniang hitam, buliah. Oh, ko jingkrang sirawa rancak. Nan ndak buliah mangako. Nan ndak buliah mangecek anu urang salah. Ko haram ko, ko bid'ah ko, ko muluik ko haram ko, ko doso ko. Ah, kamaiang tagak tiko. Den dantang je. Siang asiang. Lu dima-dima mangaji lah dikecek. Ni manuju ari haram. Cek ndak gadang paedah manuju ari tu, partamo baco Fatihah, bapahalo tu badoso. Lah tu baco Qul Huwallahu Ahad tigo kali, samo pahalo jo manamaik Quran ndeh tu mah. Haram diang lo. Iyo, dia aja urang siko bagak mah, sumbarang aja. Niko dikecek, ah, manuju ari tu haram tu mah. Ha, kamaiang tagak siko. Den dantang je. Ndak ado zaman kini awak kan hania-hania je, urang handia lo kami pakai-pakai. Ungku tu nak handia, cadiak ndeh. Tapi kami baa mako ndak ado nan mambuang, kami tu basaba ndeh. Tapi kalau kini yo ndak ado lo, ko muluik Nabi lah haram lo kecek. Ado lamang haram, jaga lamang ke di dulu, eh. Ado lo tu haram, lamang haram. Badoso, jaga lamang ke. Inyo mamakan dulu. Didaguik jo buluah-buluah ai lai. Lapa ko mah jo. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Siapa ni Jibril, orang yang kapalo ko dipacah? Ini tarakas salah, urang nan maninggakan sumbayang. Ah, tu. Sumbayang nan ditingga ko. Ndak amuah sumbayang limo kali samalam doh. Ndak. Malakak kapalo nanti di akhirat. Gasai, Bapak. Ini bukan patakuik tuanku, cuma ni kabar dari Rasulullah, kabar dari Allah Subhanahu. Lai picayo dunsanak sadonyo ko, ha? Ha, kalau picayo, mulailah lai. Kalau ado dunsanak ambo nan alun sumbayang, ansualah sumbayang lai, ya. Ndeh, mandeh, apo alasan awak ndak sumbayang? Cubo sabuik, cubo kamu koncik alasan. Wak bansaik ko. Banyak urang bansaik pado awak, Bapak Ibu. Nabi Isa bansaik sangaik, Ibu, ndak pernah tingga mangana Allah. Awak kayo sangaik ko. Nabi Sulaiman paliang kayo tu, ya, Bu, laman aja kasih ameh. Awak laman awak batu karekel je, ndak ado bumpuik je. Nabi Sulaiman tu lamannyo berlian, intan, emas. Tapi ndak pernah tingga sumbayang lah, Bapak Ibu. Awak rancak bana ko, Nabi Yusuf rancak sangaik, Bapak. Ndak pernah tingga ibadat e dah. Awak anu ko, bini awak sambuah ko, baa sumbayang. Oh, Nabi Daud 1000 bini e. Ma talok dah, Pak. Awak baduo bini je lah pacah katak kapalo deh. Nabi Daud 1000 bini e. Cek awak senek bini. Eh, satuih. Nabi Sulaiman nan 1000 bini e, anak e. Di ayah e satuih bini e, ayah Nabi Sulaiman ko Nabi Daud. Anak Nabi Daud ko Rajo Sulaiman, ah, 1000 bini e. Andai lun tantu ko babini, apak do andai lah cakak sakali. Tahan dicamburuan e ko lah. La ilaha illallah. Allah maliek dunsanak ambo di lua jo dalam yang berhormati. Orang yang tidak sholat nanti malakak kapalo. Maaf, masalah sumbayang ko banyak kaji, Bapak Ibu. Sia disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo urang nan disambah. Ah, tu guno bawirik di suo ko, Bapak Ibu. Tolong iduik wirik. Ndak bisa lo baco den bagini tu, sabab waktu nan mamisahkan kito, Bapak Ibu. Ambo janji lakek 10.30, kiro lah 11.30, Bapak Ibu. Tanpa disadari, waktu tu hebatnyo, Bapak Ibu, yo. Lah, jadi setelah itu, ndak dipanjang masalah sumbayang, cuma nan lalu sumbayang, sumbayang ndaknyo. Sudah tu terakhir Nabi mancaliak urang manyabik padi. Sakali batanam manyabik jo sapanjang maso. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Ko umaik engkau lo ko ya Muhammad. A karajo e ko Jibril mangko e.